It's Nolly Griffin, the beat beast. You wan buy, you wan sell, you wan swap? Bona. This kind, I no understand this kind. Today, work no even dey at all at all, omo. Work no dey. See, since morning wey person come here, we never even see work do. But it's well, sha. You know say we still dey morning, sha. This kind phone sef, eh? Omo, this one na wahala phone. Customer! Customer, come. Customer, come na. Come, come, come. Customer. Oga, no dey drag am na. No dey drag am. Wetin dey worry you? No dey drag am. Madam, welcome. Welcome. Every time you just dey drag my customer. See the kind kpako wey you dey on top. You dey struggle with. You no see my table? I be classy. Eh? Be classy. See the kind table wey you dey on top. Madam, wetin dey do your phone? E just fall this morning o, and e stopped working. All this phone, sha. No. You sure say you go fit do am? Ah, madam, you dey whine federal? You dey whine federal government? See, na this phone wey I dey do. I don do this phone for the past 35 years. Na this phone wey I dey do now, I take buy this 18 karat gold chain. Sorry, 28 karat gold chain wey I dey wear, and 18 karat gold pendant. So I no be small pikin for this field again. No problem, just fix it. There are lots of things inside. You no get issue, sha. What is it? Madam, wetin say dey do the phone? My children dey use am play this morning, so e fall. E fall where? Like, inside toilet, like, inside toilet. Na so na shit you carry give me this early morning. Madam, wetin I do you na? Madam, which kind thing be this one na? How? This early morning. This early morning na shit you come give me make I chop. Why you no tell me say na for toilet the thing fall na? You no ask me na. May God not allow them, make them kill you. Madam, wetin I do? Which kind thing be this one, madam? Na your mumu na too much. No be even say na shit you give me, na fresh shit for that matter. No be juju be that. Ochu well done. I have left you behind. Madam, take your phone. Oga, wetin happen na? Do am na. Do wetin you wan take do na? Wait, say I tell you. Madam, collect your phone. You no go do again. Do wetin? I tell you say I dey repair phone. Ochu well there. I no repair. But you say you go fit do am now. Which time I tell you? I say wetin? Do am na. You no go repair again. Madam, carry your phone go. I no repair. I tell you say I dey repair phone. No vex o. You carry shit give me. No vex. But you tell me say you dey repair. I no tell you, madam, carry your phone dey go. I no tell you. No vex.